Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд концерт, кӕцы сорганизаци кодта горӕты администрацийы цур культурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл управлени. Йӕ сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Администрация города-героя поздравляет всех вас, всех горожан, всех жителей нашей красивой республики с Днем Защитника Отечества! Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хӕдыкаты Алла ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фестиваль Юрмала шансон-ы лауреат Томайты Милана. Земля и небо слились навечно. Как это больно, бесчеловечно. Вокалон къорд Булӕмӕргъ, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Сланты Ацӕмӕз, сӕххӕст кодта хӕстон асы зарджытӕ Смуглянка ӕмӕ Катюша. Раскудрявый, клен зеленый звездой, Я влюбленный, искушенный тобой, Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый звездой. Аивадон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Земайы къухдариуӕгадӕй ӕвзонг гимнасткӕтӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт, кӕцыйы рафидауын кодтой гимнастикӕйӕ номыртӕ. Концерты фӕуды Тасойты Игорь банысан кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты царды сылгоймаджы стыр нысаниуӕг ӕмӕ ӕстӕм марты цытӕн сыххӕст кодта уыдон номыл зарӕг. Одной тобою я дышу, И мне не мил весь белый свет, Когда тебя со мною нет, Когда тебя со мною нет. Цоциты Марианна, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон».